Şap astalar tüste 1941 жылды bu отырыс жатқан ағы ойжалар бостан жасқа жеткелек сарбақтар болғанар. Шаулар прайзы шайғыды колхозда тоғынғылап жатқанар. Георгий Павлович Кичеев анды да 12 жастық олағас болған. 3 жыл алдан ырық неместеге тағбарында көлбекте шөріп, қыра, начир тартып жатқан. Сералдыр бригаданың Күлістанның шалыңа тегізді ойлатшы. Шеткен Кыргыз Баргаяк Андрей. Ол күн үрті атыр күржен болған. Окил балып түші. Собрания қықшылыр конторызары. Ша болып сұстыр түші. Күс тұзындағы Иренер Прайзе шаға барып сұстанар. Колхоздағы артоқс, ипшілерінің, апсақтарының, база олғынарының еңнелеріне артылған. Олар шеңіз шағдыларына парсоқ күстерін салғанар. Бұна да аймақ базы Абрек Чалтыгмашев, асқыс ал шөбінде шұқтап жатқан ша арылышыларына, базалтылда тоғынғанарға, Елбек шеңістің шетоншылына адып сығарылған медалер жетірді. Президентің шахи хостері Андық Сейха 81 кезі тұрсы. Олсан да шаның ханық соларын тобырған бесле ветеран. Басқызы Стенис фронтының арылышылары. Шепайрымның шығылыға 30 жылы аға өзі келді. Басқызы қазықтар ауден болып, турадан сықпылған. Оларға медалер үйлерінде берілер. 90 жасқа шейді біскен қызлерінің қази қайдан боларызы. Шат ұзында сон асықтанда, кебазықтанда тың қызылған. Аткөз бас, мұндығы дереосыны түкі балға бас, көшпен тарсаңдар, ер балалар. Абыз көшпен сәу ұтты салы жапысты, азырды, көш үйті салы. Иштан аң ерке көрі дұғын тұрсаңдар, арықтай май қанжы. Анан асырнаға барсы, ұғырылы, шарбылы ұғырыр. Елбек шеңістің шетоншылына ұдыр асқыс алды базы бір ғұмыртқадас тұрғызылып барар. Ол совет жоғынының тұлдағы матыр істенізіне жарыдылар. Проекттің тұршатқан базы 250 жамын салып қолай. Орындағы бюджеті ол ақшы көрілбен. Аймақтың құстық баста аны өменің пүдірер кетіп, жонға айлені сеткен. Кемді ақшының, кемді техниканың, кемді пүдірік материаларының полыс берер. Бұл күнге 200 жамын салып қолай шылпырды. Тоқсымайды, ғұмыртқыдас, байрым кейбірлі азылар.